an saoghal litreachas na Gaelic, Alison Lang. Fáil George Alison go SpeakGaelic. Ní sé hais go was a siúil mórin at bhá a géadaí suas. A ní sé géin bicin with the leabhar chun na Gaelic. Wel, fa mi ffwrach an entordi fyrraadchen nu de fa mi Aoigh ysga yn opera vic meher. Ach hanig mi gan go skol choni an yn donaging nu de fa mi jich. Ach sawn nu de fa mi na minnavoch ys jego keimnach agus yn olhai agus yn ocean fa mi ffwrach an yn ciawn y tua hasing. Háisich mi a giúnsach ag na Gaelic an ocean a macha leabhar can seo. Then doed mi lorach sa leabharlan fóplach an in Newcastle upon Tyne. Agus the bhliona station híl mi ag alapas fa mi fúrachauns fa uparacham nach ro cordagrium chomas fa mi as an menach in a chlechcig agus dúlan núr a lorach go hín. Smar siad háisich mi classic an Aoigh le Anne Patterson an donaging. Agus sawn as a sin a gas mwy agus mw as a chanin. Agus décha fat sa hucaút ferachgin gyro gadíirih fílanta agus nach be cwsiach de bhaine bhain. Wel, a mi smini agus jay hi a darna turas acum gan tolvor. Va teacher oasach me aking Catriona Feten. As chinga machas a chlasich gysio fa mi smini hog stoch go gian mi sio, stoch go gian mi a chwrs go bi mi filanta. Agus ek an naam sin va mi ad oper oereng garretjes jeg on toshig ag Gaelic jonshig hwyd mi oper ag parliament na haloppe. Agus jastig iat va mi ad vi aan blionen aga nu de jastig iat Alec o Henry maar offig ag Gaelic. Agus va bikken Gaelic ag am hin, gierig ag jonshig. Agus kutje ganilla san nun office riom va filante, so de hanig Alec chaishing as an cynnig grishasan, swort mi riom hin. A mi dolle jiaching, li fein trin a chynniw sio et fat gunna vi tjonde gunna veerle. Agus han rai mi a chwys. Han imi gra de rai mi a chwys gun verach sabi a hanig me machas a chynniw shans mini hug gai hianu. Siad gyma brosnach al am mis mewnich gan yw'n y fygeisioch. Ach sdach yn ffeim mi cwydioch y fydd Michael y sio. Lys gyro, ag yw'n naam ysgrifau gyda gen of leabhar idd program yn television do ffeipr neal, da pro? Va mi skrifag leabhar gan a Scotsman. Agus saunas macha sin a hwyd mi corym fi a gopad an yn crölag. Oedd va dhuinn ag MG Alapa ed na colfan ac am eichging. Sdach ag roed gamieri yn tyfa stwy. A natio fi yn tyfa mwy sa canig na program. Oedd wydden yn, mar ar o mi smynio gyro program ma fi'n onorach ma yng. Ach ag yn amsyn charo channel television awn. Charo ach program yn edd na channel yn uile. Fo am go am gymatrich anamach ar yn Aoigh. Agus mar sydd fai ofasach un sinach y fi sas as yn immersed fi a cwydyn channel eith doi. Wel, tapalit, Alison, agus bryni sy'n nesatio y ddyrsh, mae'n lleol ac y tein fi litreachas. Chol sy'n na betraia, gro ysgrifau ga paper yn neach, a chaw cwydioch chi sgrifau crwachel, na chyl? Hami gan y tri novelyn sgrifag, hosich mi le sgealach yn garage. Sy'n hyd rwtachau awsiachog. Yn hosioch le sgealach ffali yn sydd sy sio. Agus yn nôr sy'n hanig John Story, fo chorlyn yn niorichin, hwcam y ffeinoch yn mig wyach am anna fi sgrifag crwniachog dy sgealach yn. Eth son oersgeel, sy Stre je leorichin leis an awsiach ar clar a fan yn oersgeel. Agus chaisit de hóisiachog oedd charo sgrifag o rosg oafasach cwmynta, charo fiction cho cwmynta, fa tor barstoch edrych fi iawn, a charo môr an novelyn edrych fi iawn. Agus as yn nichyd bliona y galaf, ha yn crw sin je litreachas edd fas gymor. Agus hanele idr ffwrasta. Chwlyd yn ysmynnu go fel leabhar anta. Nu de haw caid edd yn dúlac
fan gwn dat sgriwtiaeth, nôr oedden yn haidydd y leonnig, ach nydd y haw fas crachtir eisiau echer sich oeddech un sy'n o'ch hawn, agos byw gyma mochel as y lewer, nydd y hiwa an yn clo, le cotoch, snasol, spatchel, agos fys ac at gybyd dynnu illegal lefyg. Agus Jane cwsfydyn yn byw sgrifig? Befist go fi gyda mi sgrifig mi yng dynnu mi holichtje, gyda triplatjen, nach gafag, nach ffaig at fwysglyg orau. Agos stoch gyda sy'n yn cwsbyr ys mwy, dynnu nach el onorach, nach el y gynsig na ffyring fat na hwnje. Mae haw sgrifig mi yng dynnu hat holichtje, gys ha hwle rwt na beha cers gyda o'r, wel, je ha un sy'n o'ch mi yng sy'n. Ach sy'n dŵl yn y hawn o fi lorog hwnje, geharid leis yn opper lan unia hac yn mynis. Sy'n efo mae dylygeinioch, cais yn ysg fel yw gwpyrig corlia yn leorig yn un sy'n ein byg yn mynis yn? Wel, se corlia yn leorig yn se bwy'n caran ys hawn, a ha cwydych ag sgrifad yn agos ffylsych yn. Agos siad y fa gym y chwydych ag nid a hosich mi y sgrifad yn hosioch. Get nach hel cor mac yn mynis a fi gianw môr yn y hyf sgrifad ac ym hun. Ha cor mac yn fi cwydych ag gynile. Ha cor ag rhywm glan a fi feichging, gyda rhaid misio rwtigan a son sgrifag achgus yn o horst fo na hiad fech smwain. Tron y chwle rwta iemas tachart mas bi yn lewar yn ochga gan yn clo. Agus mi gedig Alison bu hein ioddach y fiarstas je gachglyn ys je apperson ac yn y Gaelic. Kom fer y Charlotte agus Curson? Wel, sy'n appersta Charlotte, gaan nawn leis y hiad fwyau y chwytys y chrwyf. Agus am i smyn hwg gyda apperst gyma frecaroch a hawn dylwch gihwnsach chi, o'r chatachar o chwle rwtys y finach, mae haw fiach yn rhaid can yn iwnsach hwg, fe mi tu cwml y dol, yn yn rwt le sgrifig, fe mi tu fi fiach yng twrys na ia, no tri, no ceher, no barok. Agus ydyn nhw sy'n, mae mis mynd hwg gyda Joe Allisonach gyfa sy'n, Joe Chorle do hwn i fi cynioch hwg edrych apers sy'n. Siec yn siecam. Agus taplet Alison sy'n sy'n y frin rhain, agus bycyn un sy'n ein mynd y fehe, agus mynd lleol o hac at hyn litreachas.